Taqeḍɛit n yilfan. Mi yewweḍ Sidna Ɛisa agemmaḍ n lebḥer, ɣer tmurt n At Gadara, atnaya sin n yergazen yettwazedɣen ffɣen-d si tmeqbert, mmugren-t-id. Yiwen ur izmir ad iɛeddi seg ubrid-nni, axaṭer weɛren aṭas. Bdan ttɛeggiḍen: "D acu i tebɣiḍ ar ɣur-neɣ, a Mmi-s n Ṛebbi? Tusiḍ-d iwakken ad aɣ-tɛetbeḍ uqbel lweqt?" Di leǧwahi-nni tella yiwet n tqeḍɛit tameqqrant n yilfan i yeksan dinna. Leǧnun-nni ttḥellilen Sidna Ɛisa, qqaren-as: "Ma tessufɣeḍ-aɣ, ceggeɛ-aɣ ɣer tqeḍɛit-inna n yilfan." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ruḥet." Ffɣen-d si sin-nni n yemdanen, kecmen di tqeḍɛit-nni n yilfan. Imiren kan grarben ɣer daxel n lebḥer, ɣerqen, mmuten akk. Imeksawen-nni rewlen, ruḥen ɣer temdint ad ḥkun ayen akk yeḍran d yergazen-nni yettwamelken. Imezdaɣ akk n temdint ffɣen-d ɣer Sidna Ɛisa, mi d-wwḍen ɣur-s, ttḥellilen-t ad yeffeɣ si tmurt-nsen. Ukrif yeḥlan. Sidna Ɛisa yuli ɣer teflukt, yezger lebḥer, yuɣal ɣer temdint n Kafernahum. Wwin-as-d yiwen n ukrif, iḍleq ɣef wusu. Mi iwala liman n yemdanen-agi, yenna i ukrif-nni: "Ur ttaggad ara, a mmi, ttwaɛfan-ak ddnubat-inek." Llan dinna kra n lɛulama ttxemmimen deg wulawen-nsen, qqaren: "Argaz-agi yekfer." Dɣa Sidna Ɛisa yeẓra ayen ttxemmimen, yenna-yasen: "Acuɣer yir axemmim-agi deg wulawen-nwen? D acu i isehlen ad as-tiniɣ: Ttwaɛfan-ak ddnubat-inek, neɣ kker telḥuḍ?" Meɛna iwakken ad teẓrem belli Mmi-s n bunadem yesɛa tazmert di ddunit-agi ad yeɛfu ddnubat, yenna i ukrif-nni: "Kker, ddem usu-inek, truḥeḍ ɣer wexxam-ik." Imiren argaz-nni yekker iruḥ ɣer wexxam-is. Mi walan ayagi, lɣaci ikcem-iten lxuf, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi imi d-ifka tazmert am tagi i yemdanen. Sidna Ɛisa issawel i Mata. Mi iɛedda zdat n wexxam anda ttxelliṣen tabzert, Sidna Ɛisa issawel i yiwen umekkas isem-is Mata, yenna-yas: "Ddu yid-i." Imiren kan ikker Mata yedda yid-s. Mi llan tetten deg uxxam n Mata, aṭas imekkasen akked yir yemdanen i d-yusan, qqimen akked Sidna Ɛisa d inelmaden-is, tetten yid-sen. Ifariziyen mi walan ayagi nnan i inelmaden-is: "Acuɣer Ssid-nwen itett akked imekkasen d yir yemdanen?" Sidna Ɛisa yesla i wayen i d-qqaren, yerra-yasen: "Mačči d wid iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, meɛna d wid ihelken. Meyyzet ɣef lmeɛna n wawal-agi yellan di Tira Iqedsen: D ulawen yeṣfan i bɣiɣ, mačči d iseflawen n lmal. Axaṭer ur d-usiɣ ara ad ssiwleɣ i iḥeqqiyen iwakken ad d-uɣalen s abrid, meɛna d imednuben."